Kathi a hijongle Kuki min a kathi ding, nangho nathi uva hijongle Kuki min a nathi diu ahi ana. Hiche jeh a chun, nang Kuki, nang Thadou, nang Hmar, nang Mizo, nang Paite kiti phat ahi tapoi. Muntina kanam mipite, hiche YouTube channel na vetpeh jing ho jouse chunga nachung cheh uva kipa thu kahin sei kit in na. Tunia hi kan sei got, kan bol got chu ahile, kasei dinga jong kilom lou, kabol got vanga, kabol dinga jong, kei bol dinga kilom lou chu hinante. Hijongle, kapohnatna thu neokhat, kalungnatna thu kahin sei got ahi in na. Ipi hile, kasei masanga, lungnat val jeh a chu kahin sei ding ho hi, seikhel jong hung um maithei na. Ngeilou tah a isei khah nau jong hung um maithei ahi. Ipi hile, hiche ho jouse chu seikhel um a hijongle kingaidam utin tia, amasapen a kahung tao hintin na. Tulai tah a na, gal nei ihiuvin, igal nei hi akichai naipoi ana, akichai in gel pou te. Social media lang, ipi ham lang iga vetna ahile na. Neokhat igalmi a konin, neokhat ahung thim e iti uva ahile, eiho lang na, eiho sung, hiti chun ikiboi kit jiuvin na. Ikiboinau vang chu thil dang ahipoi ana. Clan, nation, tribe ti hon iboi nalai uvin na. Tua hi, hiche ho a chu boi phat in jong ken vang kagel tapoi ana. Tu dinmun a igal lai tah u hijeh chun. Kei kathi a hijongle Kuki min a kathi ding, nangho nathi uva hijongle Kuki min a nathi diu ahi ana. Hiche jeh a chun, nang Kuki, nang Thadou, nang Hmar, nang Mizo, nang Paite kiti phat ahi tapoi ana. Kuki ihi soh kei uve. Kuki min a ithi diu ahi na. Kuki min a ikivui diu ahi. Ipi dinga hiche ho themthem a hi eiho iboi nalai u ham na. Hiche ho a hi iboi jing peh nalai uva ahile, ijat ve asang asang kipun khom utin, separate administration tiutin, Kukiland tiutin, samsam jong leu hen, obey jen jen in samsam jong leu hen na. Imu lou diu ahi a. Imu lou diu ahi a. Hiche jeh a chun, hiche ho chu sei talouvin mabana hi na. Keng khat in dingkhom utin, tamtah chu khat ikisuh a le lentah apha in na. Hiche banga chun eiho jong keng khat in ding utin, hileu hen. Acham louva, nailam cha imu diu ahi ana. Acham louva, central government in jong eipeh diu ahi ti jong. Kei vang kakinepna khat ahi in na. Hiche jeh a chun, i frontline a duty, asun ajan a thoukang lah, go le dai kai jongle asun ajan a, athal kichoi a, aji acha jong don thei khop louva na, nam ngailutna jal, pohnatna jal a, itobanga ho mi panga ahi in na. Frontline a pang ho kho, iga vetna ahile eiho in langa um ho sangin akitoh jo uvin na. Eiho hi amaho tobang khun kigenthei dehdeh hen lang hile ichan a ikitoh mo diu ham kati nom ahi na. Duty poh hah dan kho ihet lou ahi na. Ihinkho kiphal a, ihinkho kipedoh a. Duty kipang ahi na, duty kiti chu. Kagalmi ahunga ahi jongle, kakap ding, amahon jong eikap diu. Kavangsetna hijongle, kathina alai ding ahi na. Ahinkho apehdoh u ahi na. Hiche jeh a chun, eihon jong, eiho hiche langa, inmun langa um ho, ikitomo jing uva, hitia clan ti ho, nation, tribe ti ho, iboi jing peh u, amahon jong amu jing diu ahi na. Hiche ho chu ahin mu teng le amaho jong hung thase diu na, lungnat jeh a chu. Hiche jeh a chun amaho, hiche sang chun amaho joh kho tilkhou utin na. Hileu hen amaho jong apan lahna ban uva, pan alah be cheh diu jong chu. ikinep nau ahi na, hiche jeh a chun. Ho mai mai a chun boi tapou tin na. Keng khat in ding utin, hileu hen, kasei banga chu, acham louva nailam cha imu diu ahitai ti chu, kahin seidoh nom hin tin na. Henge tuni a dinga na, kahin seidoh ho chu, thusei them lou akihi in na, chapang jong akihi in, kei hetna imacha chihna jong kanei poi na. Nam thu, hiche ho thu gasei dinga jong chu lomlou tah jong kahi nai e. Hijongle kei jong Kuki chapa khat kahina jal a chu, ikiboina ho kavet le kapuhnatna jal a chu, kam khat kam ni cha hijongle kahin sei ahi in na. Seikhel aum a ahijongle kingaidam utin. Kasei banga chu mabana hi kilungkhat tah a panla khom utin, athah tah in pangkhom ute, ti chu. Kanam mipi muntina Kuki chapa, Kuki chanu ho jouse nabonchauva kahin tem u ahi o.